Ti naimbaga damag, ti libro dagiti Salmo, iti may katalupulo enem a kapitulo, ti kinadakes ti tao. Ti managbasol kunana, iti kaunggan ti pusona, adi nabigbigen ti Diyos. Ket awan panagbuteng na kenkwana, agsipud tananga ti unay ti panangipapan na iti bagina. Ipagarup na adinto masukalan ti basol na ket dinto madusa. Dakes ti sasawen na ken pasig nga ulbod. Insardeng nan ti agaramid ti inalinteg ken naimbag. Agplano iti dakes no agid-idda, awan pay naimbag nga aramiden na. Ket di nalaksiden ti anyaman a dakes. Ti kinaimbag ti Diyos. Dumanon sa dilangit o Apo, ti di agbalbaliw nga ayat mo. Tumukno kadagiti ulep ti kinapudnom. Natibker akas kadagiti bantay ti kinalinteg mo. Kas iti kaadalem ti taaw dagiti pangeddeng mo. Sika o Apo ti mangaywan ti animal ken tao. Nagpategket tin o Diyos ti di agbalbaliw nga ayat mo. Agkamang dagiti tattao iti salinong dagiti payak mo. Agpenekda kadagiti nawadwad a taraon iti balay mo. Painumem ida iti karayan ti kinaimbag mo. Sika ti pagtaudan ti amin na biag, ket gapo iti silaw mo makita mi ti lawag. Ituloy mo kadi nga ayaten dagiti makam-amo ken ka, ket ipaay mo timbag kadagiti nalinteg ti panagbiagda. Di mo ipalubos a durupendak dagiti natangsit, wenno pagtarayandak dagiti managdakdakes. Kitaem ti lugar a nakatuangan dagiti managdakdakes. Napasag da iti daga ket didan makabangon nga is-isuda.